ហោរាសាសម្រាប់ឆ្នាំទៀងដល់ 2 ប្រចាំថ្ងៃសុក្រទី 5 ខែមេសាឆ្នាំ 2026ឆ្នាំជូតសម្រាប់លោកអ្នកដែលកើតឆ្នាំជូតនាមសត្វកណ្ដុរធាតុទឹកពងទេវតាប្រុសរាសីរបស់លោកអ្នកនៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺល្អជាមធ្យមកិច្ចការងាររកស៊ីរបស់លោកអ្នកនិងដំណើរការទៅជាប្រក្រតីសូមកុំទាន់ព្យាយាមកែប្រែគម្រោងការដែលបានត្រៀមនិងកំពុងដំណើរការគួរចំណាយពេលបន្ថែមទៀតសិនលោកអ្នកអាចមានការឈានលឿនបន្តែភាពស្ងៀមស្ងាត់គឺជ
ដូច្នេះចូលកាត់បន្ថយការប្រច័ណ្ឌនិងសង្ស័យប្រសិនបើជាអ្នកចង់ទទួលបានទំនុកចិត្តពីមនុស្សជុំវិញខ្លួនឆ្នាំឆ្លូវសម្រាប់លោកអ្នកដែលមានកំណើតឆ្នាំឆ្លូវនាមសត្វគោធាតុដីពងមនុស្សប្រុសរិស័យរបស់លោកអ្នកគឺឡើងខ្ពស់ត្រដែតលៀបសំណាងនៅក្នុងការងារនិងអាជីវកម្មនិងធ្លាក់នៅក្នុងកណ្ដាប់ដៃរបស់អ្នកនៅពេលនេះដោយឡែកមនុស្សដែលតែងតែនិន្ទាឈ្នានីសនិងបោះបង់គំនិតអកតេទាំងនោះដោយឯងតែម្ដង ទន្ទឹមនឹងនោះដែរសូមប្រស្រ័យតេតតមនុស្សដែលនៅជុំវិញខ្លួននេះឲ្យបានច្រើនប៉ុន្តែគួរចេះពិនិត្យសង្កេតចរិតលក្ខណៈរបស់មនុស្សទាំងនោះមុននឹងតេតតងផងដែរចំពោះការលក់ចេញទិញចូលអចលនទ្រព្យគឺអាចធ្វើទៅបានដោយគ្មានផលអវិជ្ជមានឡើយប៉ុន្តែអាចបង្កើនផលចំណេញបានច្រើនឆ្នាំខាលសម្រាប់លោកអ្នកដែលមានកំណើតឆ្នាំខាលនាមសត្វខ្លាធាតុជើពងយក្សស្រី ឫស្សីរបស់លោកអ្នកនៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺល្អជាមធ្យមអ្នកអាចមានសម្ពាធនៅក្នុងមុខរបរឬសម្រាប់អ្នកប្រកបការងារក៏ទទួលបានសម្ពាធពីមិត្តរួមការងារនិងថ្នាក់ដឹកនាំដូច្នេះលទ្ធផលការងារនានារបស់អ្នកនៅក្នុងពេលនេះមានទំនាក់ទំនងខ្លាំងទៅលើការខិតខំប្រឹងប្រែងគ្រប់ស្ថានភាពនិងឆក់យកឱកាសនៅក្នុងនោះដែរសូមកុំបាត់បង់ទំនុកចិត្ត ពីព្រោះបញ្ហានេះអាចដោះស្រាយបានពាក្យសម្ដីនិងអាកប្បកិរិយាមានឥទ្ធិពលយ៉ាងខ្លាំងលើលាភសំណាងរបស់អ្នកនៅក្នុងថ្ងៃនេះលោកអ្នកហាក់មានគំនិតជាម្ចាស់ហួងហែងច្រើនបន្តិចលើដៃគូដូច្នេះសូមកុំបោះបង់គំនិតអាត្មានិយមដើម្បីស្រោចស្រង់ទំនាក់ទំនងរបស់អ្នក ឆ្នាំថោះសម្រាប់លោកអ្នកដែលមានកំណើតឆ្នាំថោះនាមសត្វទន្សាយធាតុជើពងមនុស្សស្រីរិស័យរបស់លោកអ្នកនៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺល្អជាមធ្យមមុខរបរនិងអាជីវកម្មមានដំណើរការល្អជាប្រក្រតីលោកអ្នកនឹងទទួលបានការជឿជាក់យ៉ាងខ្លាំងពីសំណាក់មនុស្សនៅក្នុងក្រុមការងារក្នុងនោះដែរសូមព្យាយាមរក្សាឲ្យបាននៅអាកប្បកិរិយាល្អនិងភាពស្មោះត្រង់ចំពោះអ្នកនៅជុំវិញខ្លួនសញ្ញានៃជំនួសអាចកើតមានពីមនុស្សចិត្តស្និទ្ធដូច្នេះ សូមរក្សាភាពអត់ធ្មត់និងរស់នៅដោយស្ងប់ស្ងាត់ទំនាក់ទំនងនានាក៏ដូចជាស្នេហាអាចមានភាពរង្គោះរង្គើបន្តិចម្យ៉ាងបើអ្នកឆេវឆាវនោះគឺនឹងអាចមានរឿងរ៉ាវធំមិនខានដោយឡែកលោកអ្នកមានលទ្ធភាពគ្រប់គ្រាន់ដើម្បីយល់ដឹងនិងគ្រប់គ្រងស្ថានភាពដែលបានកើតឡើងជាយថាហេតុ ឆ្នាំរងសម្រាប់លោកអ្នកដែលមានកំណើតឆ្នាំរងនាមសត្វនាគធាតុមាសពងទេវតាប្រុសរិស័យរបស់លោកអ្នកស្រុតចុះ កិច្ចការងារដែលអ្នករំពឹងទុកមិនទាន់អាចទទួលបានផលល្អទេនៅក្នុងពេលនេះសូមប្រយ័ត្នគ្រោះកាចដោយសារមាត់សូមជៀសវាងចំនួននានាឲ្យបានជាដាច់ខាតការជឿទុកចិត្តមនុស្សដែលមានសូវស្គាល់ច្បាស់គឺមិនគួរធ្វើឡើយពីព្រោះឱកាសចាញ់បោកគេរហូតបាត់បង់ទ្រព្យគឺអាចមាននឹងកើតមានឡើងនៅក្នុងថ្ងៃនេះ សូមប្រយ័ត្នថែទាំសុខភាពឡើងវិញពីព្រោះលោកអ្នកបានរងសម្ពាធច្រើនទាំងក្នុងការងារនិងជីវិតឯកជនដូច្នេះសូមសម្រាកខួរក្បាលឲ្យបានច្រើនអ្នកគួរទម្លាក់ចោលរឿងតូចតាចគ្មានប្រយោជន៍ពិសេសសូមកុំបញ្ចេញយោបល់ដែលប៉ះពាល់ដល់ប្រយោជន៍របស់អ្នកដទៃ ឆ្នាំម្សាញ់សម្រាប់លោកអ្នកដែលមានកំណើតឆ្នាំម្សាញ់នាមសត្វពស់ធាតុភ្លើងពងមនុស្សប្រុសរិស័យរបស់អស់លោកអ្នកនៅក្នុងថ្ងៃនេះគឺឡើងខ្ពស់ត្រដែតឱកាសមុខរបរនិងការងារថ្មីរបស់លោកអ្នកមានភាពចម្រើនលូតលាស់ល្អណាស់សូមបន្តព្យាយាមបន្ថែមនិងកុំចោលគម្រោងការងារប្រសិនបើអ្នកមានបំណងចង់ផ្លាស់ប្ដូរឬបង្កើតអាជីពថ្មីសូមកុំស្ទាក់ស្ទើរឡើយផ្ទុយទៅវិញលោកអ្នកមានមនុស្សនិន្ទាខ្លះៗដែរប៉ុន្តែសូមអ
nẹ cua chạp đàm cả nghi nơi bề bật bật lâm
tớp chìa ca bỏ xá, vì bố vi nâng á nụy nhạt ở nế, miên bê về lìa cực cồn đẳng bây chói tóp nâng xa nạ cả. Chân nam bảo mì, xâm rạp lúc nế đại mình cầm nào chân nam bảo mì niêm sạch xe thiệt lương phung tê bà đá xa đầy. Rì xây rộp ở lúc nế nâng khổng thường ngày này cứ lọ o chìa mặt chôm. Cách càng nghiền niên ní rộp ở lúc nế đầm nào cả tớ lọ o bỏ xá ná. Xôm bỏ giặt cùng phây khlạch nâng khổng ca chấp do ạc đời lấy và sân bà nè chú bà tè bánh hà xôm cùng toàn bà nhẹ bà ở cua đọc sài tam sân tệ vị thí đời miên chùm nuôi bì mà nước nực nông krong của xà chi viên xâm ra chất đang bánh cho bà lòa mà nước nâng tìa miên chá nực nông thằng ngày nì đồ chân nè xôm rẻ xa phiếp ngập ngắt nâng ruột nơ đòi công bà mát xa nạ cả và sân bà nè trời thua đầm nào phở lời chân ngái đòi khan bánh bán xôm miên ca prong bà chất bị xâm đầy chân nà mò mẹ xâm rạp lúc nè đè miên cầm nát chân nà mò mẹ niêm sạch bỏ bé thiệt miếc bông tê và đà sợ đầy. Vì xây được bỏ lúc này là khổng thường ngày này sốt cho. Lúc này ai chụp bánh hà vô cho lõm là khổng rộng vùng ca nghĩa rừng mốc rộng bỏ. Phần tay ca vô cho lõm này nâng mình bằng đài ái tới chữ rừng thông đồ tê. Ngày này nè trời đầm rơ ai bị nệt mơ nâng riêng trong cùng rộng ca nghĩa chỉ thầm mấy đầm bây ai cài bài xa nạc ca ái tới chia bỏ xa bình ban. Chỗ rệ xa cùng liệt bì mà nước mốc bì chừng ngày. Hồi ca chưa tục chật đòi nghề nghề cư mình trời thua xa lời. Để xa phiếp ngọc nghiêm bị bố kịch ca nghiệp xanh xanh, hạ mình toàn ai hỏi phó tam bọc nồng lời. Bà sân bà nế mình toàn ai bọn dìa bế, rưu bà ạ ca xâm ra chật nà mùi bàn tế. Cư cua tại thua đòi miên ca dốc chất tục đặc phố ẩm phí hà nịp hầy. Chân nam vọc, xâm ra bọc nế đại miên cầm nào chân nam vọc niêm sạch xoa thiệt đáy bông dạ bọc. Để xây đồ bọc ở lúc nế nè khổng thường ngày ní cư lọ chìa vật chúm. Cả nghe nâng mốc rộp bò rộp xí rộp bò nè, chùm ràng lụt loa của ai có xâm khổ là kháu bì nụ. Lúc nè, miền mà nụ chìa ràng chạm thay rẻ xá nâng dịch dồn. Xóm cổng bó bóng ở các nước nông ca chạm chốc ca nghe thầm mây. Công việc phía xa kịch ca nghe thông chư mùi mà nụ đài mình tục chất. Rư đài nè đỏ tây nè nóm ai xóa. Lớp bì nì, nè mình cua thua tùm nè tùm nâng chư mùi mà nụ đài mình xóa chạy lẹ nụ tì. Cả thua đầm nạp lời chân ngay xóm prong bà giác ở bàn khắp bùa. Xâm rắp tùm nè tỏ luôn xong lộn nẹp chìa diêm kết cư làng huynh bì bố ác to là giáp hiếp rồi viên ca nghe nâng chỉ vật tỏ luôn khổng phong cả làng chân nam rô ca xâm rắp lộn nè đại miên cầm nạt chân nam rô ca niềm sát môn trái thiệt đại phong dẹp rò vì xây đồ bỏ lộn nè đại khả năng thường ngày nít kì làng cấp bố trợ đại mốc rộ bò ca nghe nâng chùm nuôn nâng tờ tùa bàn là tập hò lọ nâng khả năng thường ngày nít nẹ mần chạm bách ở rung bưng rung chạm ở cả nụ tế bố viên nâng cho mô khả rộng nẹ tay mở đòn xong đã chảnh nơi cùng rung ca nghe thơm ấy đại nẹ bàn cực cù vì bố lộn nẹ nâng ai tiên phó là một vinh bàn lọ bà xa nà xong chỉ riêng rẻ xa phiếp tình phố lốt nâng ạc rộm vì bố nẹ ai miên chùm lúa chỉ mùi mùi nụ phết bố tôi nâng khả rộng rung ca nghe đại lại cùng nất chỗ bò rộ bò nẹ nâng miên mà nốt chăm còm trở nâng chưa chạy dàng tràn đồ chân này xong bà rì xây nghiệp xem xét, bị xét cả trò trả. Chân nam trò, xâm rạp lúc nét đại miên cầm nào chân nam trò niềm sạch chí cái thiệt đấy bông dạ xa đầy. Rồi xây đồ bỏ lúc nét được nông thằng ngày ní cư sọt trò, cách cả nghiên đứng mốc rộ bò rộng xì chung đô rộ bò nét hạ miên thiếp riêng xe bẩn tịch. Lúc nét mình tuân ai xâm rạch chất vừa vầy muối, đòi rộng bưng tha nâng tờ tù bàn chụp cháy nửa loài tê, thiếp riêng xe. Công phong bà tẹo cả là nó không bề nè. Dù là ớ, nẹ cua đọc lìa mùi bề sần. Hồi rung chà mơ sàn ca bà xá nơi bề kháng mục nè. Châu bà bề về lìa kịch cư rộng mặt châu bái cài bà sàn ca bị xế. Công chưa rụp hiếp bằng chọt phân ếch. Đại ban ca lãng trong phù mục nè. Đại lại, cua bà mô ca nghĩa đại nơi xe xó thua ỏi ớ. Công tốt nôm chia con vòl. Chân nam cầu, xâm rạp lúc nè đại miên cầm nào chân nam cầu niêm sạch chú rút thiệt tật bông mà nụ xa đầy. Vì xây bỏ lúc nè nè nông thường ngày nè cứ làng cấp bố thật đẹp. Cách ca nghiên nè nè nâng tờ tùa bàn phó chỉ tì cọp chật. Châm nay bánh hà đại thơ lọp tà miên có ai đọt xa rách bàn thịt ớt nè nông thường ngày nè đá. Đại cấp miên bánh hà ở vầy tê. Tại trời bằng hai anh phiếp xa mặt răng nâng tờ tùa xa có cả bật. Và sân ba lúc nè bỏ bong ở rộng chêu cháu, cứ nâng tựa bàn liệp đỏ thông, nâng ai rẽ xa xe được hiệp bàn. Cả tinh châu ạ cho là nạ trọp ạch thua tựa bàn giang bỏ xa nà. Hỏi Paul chùm nâng nâng tựa bàn tràn lửa lục. Các đau bì nì, lúc nè nâng tựa bàn ổng nói Paul giang bỏ xa chùm phô cả thua tựa mẹ tùm nâng chùm mùi thân ạ lờ. Đồ chí nè, xô mong hành cùng nịch chân này bỏ đợt ở bỏ nè, rưu phàn ca đại bàn riếp chòm tựa.